Amen. Hello, people of God. I greet una. I happy to come your way again today. My name na Stacy Dixon. I wan read Rhapsody of Realities wey Pastor Chris Oyakhilome write. I wan talk am for Pidgin and I'll still put English join am. Today wey be the 10th day of October 2020, sorry, the 12th day of October 2020. The title be say, "Stand your place, take your place as a king priest." Take your ground. Isaiah 60 verse 18, that place talk say, anything wey be violence, dem no go hear am from where you dey o. Say amen. Amen. Devastation, destruction, e no go fit happen within your borders. E no go fit happen for your territory. In Jesus' name. Say amen again. Amen. But you go call your walls salvation and your gates praise. Glory to God. The evil, the wickedness, the deception wey Satan and him demons dey do for this world today, na only we wey be the Church of Jesus Christ go fit stop am. Na we go fit cut am down. Na we go fit frustrate him work. Na we wey be the church, na we get that force to fit, that force, that power to fit take resist Satan from all him work, all him activity. Today, na we get that power, no be any other person. We wey be the Church of Christ, we get that authority in that name of Jesus Christ to frustrate all him plans, all his structures, everything wey he don dey plan say he wan do. And na only through prayer we go fit establish God righteousness for this earth wey we dey so. This earth wey the agents of darkness and the principalities of evil dey rule. Satan don dey rule this world for a very long time. Ever since the fall of Adam and Eve, you can imagine the deathless past, ageless past. Satan don dey rule. But thank God wey Jesus Christ come, wey he come give us power to take frustrate all him deceptions, all him work. Make you no dey idle at all. Make you no dey idle. Make you take your ground as a king priest wey God make you be. No join those people wey dey talk say wetin go be, go be. No, that one na lie from the pit of hell. Wetin go be, no go be unless say you do something. Wetin go be, go be when you no do anything. Make you stand your ground. Take your position. Take your stand. Make you join God. Make him will come to pass for this earth. If you read the psalmist, the psalmist talk about the inspiring words about who we be, about our calling. Our calling. Say na honor, na privilege na we get as the children of God. Have you ever thought about that? Say you wey be child of God, you are honored. You get that privilege. Of course you are. Be conscious of who you are. Yes, you are privileged, you are honored. That place talk say, e say make the children, make the saints, the saints of God, the children of God, make them happy, make them rejoice in glory. Make the praise of God dey their mouth, and the two-edged sword go dey their hand. Why the psalmist talk like that? Na the reason be this one. Make I tell you. E say we go fit take execute vengeance upon the heathen and punishment upon the people. E say we go tie their king with chains and their noble with fetters of iron. E say the judgment wey don dey book go come come upon them. E say na this one na be the honor wey the saints, meaning the children of God, na this honor na we get. Praise God. That one you go see am for Psalm 149, verse 5 to 9. Even now, as you dey hear me, my brother, my sister, make you open your mouth, make you declare boldly. Say every evil spirit wey get hand for all the wahala wey dey happen for this nation of the world today, make you cut them down, pull down their fortresses, pull down their strongholds. Make you declare am. Make God glory reign in this earth. Make you even take some time, take some time to take speak in tongues. Fervently, seriously. Make you speak in tongues. Make you dey affirm say all those people wey dey sponsor the Antichrist, make you stop am. Make you frustrate their plan. Their plan don turn to foolishness as God dey expose them. Antichrist no get right to take come in our day, and na only we go fit stop am. Antichrist no fit come in our day. God don already give us that power. These last days, we wey be the people of God, we go continue to dey declare the righteousness and the praise of God boldly. We will continue to dey lead people, more souls, into salvation in Christ Jesus. As pastor dey always dey round up every message with prayer. So I go read the prayer, you go talk am after me. Dear Father, I take my place as a king priest to effect changes all over the world. I put a stop to the evil machinations and maneuvers of Satan and declare that the light of the gospel shine gloriously around the world. Many who were hitherto in the path of destruction are turned from darkness to light and become partakers of God's grace, love, and righteousness. In Jesus' name, amen. The further study be say, wetin be further study? Further study na the Bible verses, the scripture wey talk more about this message wey I just read for una so. Na im be the further study. You read am more. Take your time, you take read am more. The Bible say make we study, make we show ourselves, say make we show ourselves approved. Make you read am, make you take your time. It's very important. That one na Revelation 1 verse 6, 1 Timothy 2 verse 1 to 3, and Psalm 37 verse 1 to 2. The whole Bible is divided into two. Pastor divide am into two. Either you take 1 year Bible plan or you take 2 years Bible plan. Bible read anyone wey you want, whether na 1 year, whether na 2 years, na your choice. But anyone wey you take, if you are just joining us, make you start from the one wey you hear today. You know, e not necessarily say you come go start from Genesis if you want take 1 year Bible plan or the 2 years one. Make you just start from where you meet us today. And the 1 year Bible plan na 1 Thessalonians chapter 1 to 1 Thessalonians chapter 2, verse 1 to 16, and Isaiah 54 to 56. The 2 years Bible reading plan na Hebrews 5, verse 1 to 14, and Ezekiel 5 to 6. My brothers and sisters, God loves us so much. God wants us, make we join am, make him will establish for this earth, and make we stand our ground as a king priest. Make we pray. Pray. Don't be idle. Don't accept anything except that which the will of God has said concerning you, concerning your generation. And na only through prayer you go fit take do that one. God bless you. Enjoy your day today as I come your way again tomorrow by the grace of God. Love you. Bye.